Dari mano? Dari Jorong Rongik, Pak. Tanah kami dirampas, Pak. Kami dipersekusi. Lah 14 ari kami talontang-lantuang, Pak. Baa kiro-kiro kini ko, Pak Ji? Yo, baa manuruik Pak Jorong kini ko? Ibo lo awak deknyo, baa ka baa urang ko saudara saiman kito. Tolonglah urang baik, lah 15 ari paruik kami ndak sobok jo nasi, Pak. Kito rundingkanlah samo-samo dulu. Baiklah, saudara-saudara. Atas nama kemanusiaan, kami akan membantu saudara-saudara sebisa kami. Untuk sementara, kami akan menyediakan kamp pengungsian untuk saudara-saudara. Terima kasih, urang baik. Woi, binatang! Apo ko? Hah? Aduh, ada. Batanyo juo ang lai. Nampak dek ang ko? Hah? Kuah, lai nampak dek kalian? Nasi saketeknyo. Ayam sapotongnyo. Ah, talua diinjeknyo. Lai ado utak kalian ndak? Iko kok kalian agiahan ka kuciang ko ndak ka konyang kuciang tu doh. Lah samoan lambuang den jo lambuang kuciang, ha? Binatang kalian.